In Jesus' name. Amen. Amen. Sa ngalan ng Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Nagkundi ang gandito. Nagkuti ka dito. Makahinunggo, makahinunggo yung kanina. Sabon niya. Ay, gani. Sige, kantahin. Happy birthday to you. Kanta. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Gani. Blow the candle. Padool. Ah!